Dzień dobry, poniedziałek, 6:40 coś. Ptaki ćwierkają, słoneczko wychodzi, dzień zapada się mega ładny. Także zapraszam. Skończyłem do pracy i mówię do Magdaleny, że jestem nieprzytomny. Nic szczególnego nie robiłem oprócz zwykłego kodowania. Nie było żadnych awarii, żadnych katastrof. Nie było jakiegoś strasznego stresu, nie było żadnego biegania, nic się nie dzieje. Jestem nieprzytomny. Mówi mi, idź na ogród. Jest fajna pogoda. W sumie tak się już odzwyczaiłem od ciepłych dni, że całkiem o tym zapomniałem. Sobie poszedłem na ogród, rozłożyłem leżaczek i teraz sobie siedzę. Obok mnie psiulek zagląda. Jest lepiej, no fajnie. Może to będzie też dobra okazja, żeby przeczytać jakiś artykuł z polskiego game devu. Strona 12, czy notabene drugi artykuł. Zdecydowanie jakoś się rozmijam z czytaniem prasy, ale może akurat dzisiaj przeczytam chociażby ten. Ile tego to jest stron? 13, 14, 15, 4 strony. No to zobaczymy może akurat. No i ledwie udało mi się skończyć artykuł. I w sumie teraz to niewiele z niego pamiętam, oprócz tego, że często nie da się przenieść łatwo prozy pisarskiej do gry wideo. Ale pamiętam tam jedną rzecz. Liczba była tam 90 kilka procent. Chodziło o dochody z gier spoza kraju, czyli że krajowa sprzedaż zawiera się w kilku procentach. I szczerze mówiąc spodziewałem się, że będzie to zdecydowanie mniejsza wartość, czyli że będzie to 80% albo i mniej, czyli że 20% będzie ze sprzedaży powiedzmy krajowej, 80% z zewnętrznej. A okazuje się, że nie, że praktycznie krajowa mogłaby nie istnieć i wciąż, jeżeli gra odniesie sukces, to będzie to sukces komercyjny, bo nie będzie potrzeba tych paru procent. Właśnie zastanawiam się, jak to jest. No, na przykład właśnie w książkach pisarzy, których tam wspomniano, no to mało który polski pisarz ma znaczący dochód zagraniczny. Generalnie dochód jest z kraju. Podejrzewam, że podobnie jest z muzykami, czy też raczej polscy muzycy zarabiają głównie w Polsce. Nie wiem, jak jest z firmami tworzącymi software, ale tutaj też no w sumie nie wiem jak to mówię. Równie dobrze może być tak, że za granicą się zarabia, ale niektóre rozwiązania mogą być stricte krajowe. Także tutaj na dwie babka wróżyła. No, ale w grach, jak się okazuje, jeżeli robisz grę, to możesz de facto zapomnieć o rynku polskim. Jeżeli gra jest dobra, no to będzie dobra decyzja. I tak naprawdę nie chodzi tutaj o tłumaczenie, tylko bardziej o to, jakiego gracza sobie modelujesz wzorcowego. Więc jeżeli jest jakaś zawiłość znana typowo Polakom, nieprzetłumaczalna na zewnętrzny kontekst, no to nie zadziała. A tak poza tym to fajnie się spaceruje. Teraz myślę, czy warto nie pomyśleć, żebym ja nie pomyślał sobie, czy sobie nie ogarnąć jakiejś trasy o zdefiniowanej ilości kroków. W sensie, że jak mi brakuje 4000, to idę tą trasą, jak mi brakuje 3, to idę tą. Jak mi brakuje 5000, to idę tamtą. Bo na przykład dzisiaj trochę nie mam czasu na szwendanie się po mieście, a jednak mam 4000 kroków do zrobienia i właśnie w sumie nie wiem dokładnie, gdzie powinienem pójść, a nie chcę też patrzeć co 10 sekund na telefon czy na zegarek, ile kroków zrobiłem, więc może sobie opracuję coś takiego, będzie jakoś sprytniej. Samochody jeżdżą. No. Zagłuszają mi tutaj dzisiaj jakiś taki większy ruch. Niedawno skoszona trawa. Bardzo fajnie. Pachnie. Ale chyba z punktu widzenia bioróżnorodności to chyba nie jest najlepsza opcja, żeby wykaszać te chaszcze. Ale może to związane z czymś powodziowo, żeby tutaj było wykarczowane, żeby nic się z tym mostkiem nie stało. A może i nie. W sumie kto wie.
Chyba nie ma to nic wspólnego z tym mostkiem ani z rzeczką, bo w środku chaszcze dalej rosną. Także nie wiem, jaki tutaj manewr się zadział. Tutaj też trochę. Ale pachnie fajnie, no. Nie da się ukryć. No i zabrakło mi 1000 kroków, a na ogrodzie już symulator deszczu szaleje, więc też sobie tutaj nie pośmigam. Ale ogólnie chyba spoko. Dobra, przeglądając ujęcia na kamerze, patrząc na niedługość, wychodzi mi, że mam już materiał na dzisiaj. Chyba że gadałem jak potłuczony i nie zdecyduję się tego opublikować, ale to się bardzo rzadko zdarza. No, także na dzisiaj to będzie chyba na tyle. Dzięki za obejrzenie tego poniedziałkowego odcinka i do zobaczenia już jutro. Hej!